أم حزننا جلب البكاء؟ Рамзан Ахмат-Хаджи Кадырович, со Наурский районан житель ву хьуна, село Рубежное, улица Моздокская, 21. Рамзан, со нахана санна даккхий агӀор дийца ца хаьара. Рамзан, тахана я и лай къадар буйс йолуш тахана, оха венера со, со оха городе лелаш волуш ши кӀира хан ю хьуна тӀекхача хер со, со тӀе ца кхачийтуш. Рамзан, Дела везо, Дела воккхало, тахана и лай къадар буйс йолуш хьуна тахана тӀекхача вена со, охрана тӀе ца кхачийтуш со. Делан а дуьхьа, пайхамар а дуьхьа, хьоьга гӀо волчу эхарт дуьхьа, боккъала со хьайн тӀекхачийта со, сан цхьа лазам бара сан хьоьга дӀабийца, цхьа лазам. Хьоьга ахча дегӀа а ца вала, со бохча дегӀа а ца вала. Сайн доьзалхочун цхьа лазам бара со хьоьга бийца, тӀекхача хьан боккъала принять ве со, принять. Дехар дан хьоьга. Делан дуьхьа, пайхамар дуьхьа, вай устаз Хьажи дуьхьа. Боккъала ладогӀахьара со хьайн тӀекхача вай, ши кӀира хан ю со гӀали цу лелаш волу. Хьуна тӀекхача йиш йоцуш. Сан телефон номер ю, мегафон ю сан телефон, 8 928 022 51 81. Боккъала, Рамзан, ас дехар дарах хьоьга тӀекхачийтахьа со хьайга. Делан а дуьхьа, пайхамар а дуьхьа, устаз а дуьхьа. Со хьоьга хӀума дезаш вац хьуна, со хьоьга ахча, бохча, дуьненан дахлан ца дехар ас хьоьга. Суна гӀийла ю еш, гӀийла. Рамзан, о махка да ма варахь, ма яйтахьа суна и гӀийла, тӀекхачохьа суна. Ас хӀун дийца, тӀаккха хуур ду хьуна, ас хӀун баха, хӀун дийца, Рамзан. Ас дехар дан хьоьга. Ассаламу алейкум, братья и сестры. Подпишитесь на канал и вступайте в нашу группу ВК и Инстаграм. Адик Йойл. И Баба ТВ Адам таг яц, я хӀума яц. Таханлерча сан кӀен диъ бер ду, сан кӀант полкехь болх беш ву. Сан и цхьа кӀант бен йиш ваша сан хӀума дац, сан кӀант шен диъ бер.